Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yusriqus su'a illallah. Pala berjalan. Iya, dia. Iya. Iya. Apa sila-sila tu? Apa sila-sila? Ya. Baik. Mabbarasalla pole sikapa, Dek? Pak, mana ner kagangguan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah. Aga iya naolai alena, aga iya naolai alena silessuretta, tomatoatta almarhumah Ibu Sri Farida, melo maneng moi yola, Pak Ibu. Demi narussengi makkada appanna. Nalessiki agguruang alena anakta. Iya. Magi umuru'na nappai 48 tahun, betul? Iya. Jadi jangan sampai tasangi, tatajangi aleta mate di umuru matoa, jangan. Nasaba magi, iyaro amateangnge, Pak Ibu, de namakkita malolo, de namakkita tomatoa, de namakkita to malasa. Bennengngi to malasai mate, mate manenni to okko tu puskesmas na Lampai. Biasa lalo je pajampangnge mate, iya to malasai. Iya, tapi tania to to matoae mate. Nasaba bennengngi to matoae mate. Jadi gawi ta to matoa je okkoe. Tapi iyaro matewe naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pura maneng natu wale batas." Kita semua ini, Pak, Ibu, engkana batas pura nalengi Puang Allah Ta'ala. "Fa iza jaa ajaluhum." Iya ko nadapini batas pura kupattentu ko naseng Puang Allah Ta'ala, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De nawedding namupamaju makkotoparo, de nawedding napumundur. Namupekkogi batena mappoji Pak Dokter ko lokki ri alena benena. Tapi tidak akan mungkin dia cancel, Pak Ibu. Iya tona sipa'na malakal maut dua, temmappisabbi sibawa temmapattanjeng. Iya. Bennengngi mappisabbi malakal maut. Na depa nalaba alena almarhumah Ibu Sri. Iya. Pasti makkedai Ibu Sri ri wettunna melo yala nyawana, bennengngi weddingngi negosiasi to si malakal maut. Pasti makkedai malakal maut, Ibu Sri, "Malakal maut aja jolo. Mega muji tu majelis taklimna tu, anu, PK Bata macoa-coa." Tapi malakal maut, Pak Ibu, ya ko nadapini dapina sesuai dengan perintah Allah, sesuai dengan batas yang sudah ditentukan Allah. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya nih. Alena nata, Ibu Sri. 48 tahun, Pak, we, malolo mopa. Iya. Oleh karenanya, ya, ko to melo mabbicara mate, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tapala mate ni. Iya. Yang jadi masalah, tabe, tania amateangnge. Nasaba iyaro matewe melo giga riacia giga, ikhlas giga yarega deto ikhlas, sogi giga yarega kasi-asi giga, malolo giga yarega macoa giga. Namanya kematian pasti. Jadi de namancaji masalah. Jadi aja na to mitau mate, Pak Ibu. Pak Ibu. Oh, besti. Matinro ki gaje. Oh, besti. Mitau ki gaje mate. Aja tu mitau mate. Nasaba makkeda Puang Allah Taala nabaca nang alena pangajita. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Hei, kenro ko melo lao. Yudrikkumul maut, kata Allah, kematian akan senantiasa mengikuti. Jadi, dau mutu ta illau itu mate. Tuh. Dau mo. Dau mutu, iya, dau mutu malaja mate. Di? Nasaba makkeda Puang Allah Taala, "Yudrikkumul maut." Kematian akan senantiasa mengintaimu, kata Allah. Iya. Makanya, tabe Pak Ibu, ya ko masussa-sussa pakkalinoangnge, apa guru mi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aja na tappa taillau mate, Pak, biasa toje tu ibu-ibu ya ko masussa-sussa ni pakkalinoanna, biasa ni massu adanna makalellai. Ai, ya ko makkoni sussa, lebbi rapi matewe. Biasa ki? Biasa ki, besti? Napaguru ki agamata, Bunda. Napaguru ki agamata, Pak. Iya ko masussa-sussa pakkalinoangnge, angkat mohon tangan kita kepada Allah. Allahumma ahyini makanatil hayati khairan li, eh, Puang. Iya ko maega deceng napapole iya mateang, iya tuo-tuongangnge, tapatuoka, Puang. Iya. Tapi nayakia sebaliknya, wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Tapi nayakia iya ko mega deceng napapole amatengnge, idi mani, Puang. Iya, nana pagguruaki agamata, Pak, Pak. Iya. Jadi aja natappa massu ada yang, "Ai, lebbi mani mate." Apalagi maccanri toni, kai. Itu na gaga di balanca. Nah, itu na tu makkunrai, ya ko de gaga nakatenni. Opa. Oh, mati. Opa. Pepe, itu na tu makkunrai, pako de gaga nakatenni. Di waktu susahna nyawana, Pak. Iya. Tapi engka mopa kale tu di, iya ko tasayang moi tu makkunraie, Pak. Insyaallah. Iya tu makkunraie namu de gaga dui yalengngi ko sayang moi. Betul? Tangkalinga, Pak. Iya. Maga. Oh, de gasi nalekki doi. Kan jatuh kona sayang. Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kematian tidaklah menjadi masalah. Yang menjadi masalah adalah purani gai passadia alewe menuju kematian itu. Iya, apa yang jadi masalah? Iya. Purani gai passadia alewe. Ternyata kehadiran kita pada malam ini, Pak Ibu. Iya. Hadir datang duduk kita pada malam ini, ini adalah merupakan bekal untuk menuju kematian. Wedding jaji tuda-tudatta iwenniewe, inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Iya. Nasaba ikhlas ki lokko we. Iya. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata baginda Rasulullah, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo matuntu paddisengeng nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Tuda-tudatta iwenniewe, Pak Ibu. Tania tuda-tuda rogi. Iya. Bahkan apa kata Rasulullah? Appalanna lagi tuda-tudatta iye wenniewe. Maka de Nabitta padai appalanna yako to massempajang sunnah sisebbu rakaat. Alhamdulillah. Oh, besti. Pura naki ga massempajang sunnah sisebbu rakaat. Qabliyah ba'diyah lagi. Namaka watang jama, Pak. Apa? Pade? Oh, jadi? Qabliyah ba'diyah lagi, Pak, maka watang jama. Iya, biasa lalo engka jamaah nappa assalamualaikum, imangnge lo kanang. Assalamualaikum warahmatullah. Kiki ni pitu ki. Tsunami. Mandekana. Padahal ada salat sunnah qabliyah ba'diyah, sebelum dan sesudah. Iya. Alhamdulillah, tudang-tudang mi bawang iye wennie, Pak e. Makkedai Nabitta pada appalanna ko to massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Semua yang kita lewati tadi itu, kata baginda Rasulullah, kessie, batu-batue, daung-daungnge, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Amin. De nasalaiki, Pak Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah. Sininna iya engkae okko sideppetai wenniewe akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iya ko macilakaki pale natamaki naraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Iya nasabbittai wenniewe mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, mage nangka iyaro atatta iya Haji Raja. Contoh, contoh. Contoh mi, Baji. Iya. Magi nangka tapattama ko neraka ro Puang. Iya sabbinna Puang. Pernah satu malam ya Allah, dia hadir ikhlas karenamu ya Allah. Hadir datang menuntut ilmu, hadir datang di majelis ilmu ya Rabb, mendengarkan nasihat agama. Iya sabbinna Puang. Saya tidak akan rela tinggalkan ya Allah sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Tamaki, tamaki, tamaki. Oke. Iya, tamaki. Pada kita koi pemulai si matu ya. Iya, nana lettu. Iya, ndaki. Iya, laki. Iya, iya, iya. Iya. Tamaki. Iya. Panjaki ni tudatta, nasaba melo dibaca doa. Tenang. Masya Allah. Ya. Ya. Kau mulai sih. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna ceramae? Oh iya, oh, Haji Raja. Iya, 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 tami neraka Haji Raja. Tapi iya nasabbinna iwenni mangoloang ya ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, jangan ya Allah. Iya sabbinna Puang. De ko melo salaiwi Puang sebelum tapattama kuro surga pammaseta Haji Raja. Alhamdulillah. Masya Allah. Yang istimewa lagi, Pak, iye wenniwi, ternyata duduk kita malam ini nasabbiwi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Nasaba magi, iya na tuda-tudatta iye wenniwi, Pak Ibu e, tuda-tuda kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Allah sangat gembira melihat hambanya yang hadir datang duduk bermajelis. Sampai-sampai kata Allah, "Malaikat, maiko. Sami'na wa ata'na ya Rabb, parenta." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka tu atakku okko." Iya, pekkabatana. Jalan Ambo Dondi. Engka tu atakku okko pekkabata jalan Ambo Dondi, sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama, malaikat noko sabbiwi. Siap, Puang. Malaikat hadir datang menyaksikan kita pada malam ini. Alhamdulillah. Tidak hanya datang hadir menyaksikan, Pak Ibu, tapi nailla doangakki malaikat. Apa tu nasanga tu malaikat? Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama itu, ya Allah. Jangan biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Njo opa tasala itu kaderata, Pak? Opa. Opa. Tindoki. Iya, njo opa tasala itu kaderata. Pura yaddampengi ni dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa. Pak Besti. Coba tasala kaderata. Njo. Njo opa tasala itu kaderata, Bunda Besti, yaddampengi dosata okko Puang. Inilah yang istimewa. Inilah yang istimewa. Tapi biasa to je engka tau yobbi okko benena lo mattasia. Oh, Pak. Makkeda lakkainna, "Magasi ko je?" Talo mattasia di bolana yanu, di bolana bapakna Ilang. Weh, napoi lakkainna. Ai, iko nallo. Ikita mo. Yale moji tu tuli napau tu ustaz itu. Iya ko tania suruga neraka. Yale mi tu napakoli-koli. Ladako. Makkeda bainena, "Tellona je." Aiya, salana moka ko, Ustaz. Makkeda bainena, "Sipuji ko." Ustaz Besti je. Aiya, salana moka ko, Ustaz Besti tu. Eh, salana aga? Kullu nafsin za'iqatul maut. Iya lemmi tu napa Ustaz ko matasie. Kullu nafsin za'iqatul. Tapala mate maneng itu. Nasaba wenni-wenni tangkali. Iya. Iya lemmi je tu napa Ustaz, tabe, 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 Pak. Iyaro ceramah agamai pakkoli-koli memang, Pak. Ipakkoli-koli itu lagi soddingnge na malilu kie. De tu gaisang sodding. Ipakkoli-kolingang itu lagi, Pak, na malilu ki, apalagi kote. Nah, iyaro agamai pakkoli-koli memang, Pak. Iya. Nabi Nuh alaihi salam, kenal Nabi Nuh? Apa Besti? Kenal Nabi Nuh? Ya, ko Firaun kenal? Kenal di mana? Nabi Nuh alaihi salam, 900 na taung maddakwah. 900 tahun berceramah, Pak. Apa yang beliau sampaikan kepada umatnya? La ilaha illallah. Eh, kaumku, aja musompa saliwenna Puang Allah Ta'ala. Jangan engkau sembah selain Allah, bajanna si. La ilaha illallah, bajanna si. La ilaha illallah, bajanna si. La ilaha. 900 na taung. 900 tahun. Apa Besti? 900 tahun. Siaga mita macil, Pak, Ibu? Kurang lebih mi 90 na taung. Itu artinya setiap 10 tahun, cindi mi mesa mi tau maccio ko Nabi Nuh. Begitu susahnya hadir datang mendengarkan nasihat agama, Pak. Iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Ini bapak-bapak yang tinro mana yang kapan ya? Oh, Pak. Ya. Iya mina hadir ki, iya wennie, Pak, nasaba hidayah dari Allah. Seandainya bukan karena hidayah dari Allah, ai, talebbirengngi monro ko bolata, Pak. Betul? Pak Besti. Seandainya bukan karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, wennie talebbirengngi manontong di akademi. Iya. Apalagi top 10 nih. Iya. Lolos yang disakira. Wennie sidi. Iya. Runtu virtual gift 11 juta 800 lebih naruntu. Magai. Nangka matoje televisikku, weh. Macekki gaje manonton tu aga kah? Tapi karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, maringang aja tetap aja kalau. Alhamdulillah. Inilah yang selalu kita syukuri. Rabbana ighfir lana, Rabbana la tuzigh qulubana. Eh, Puang, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Ba'da idz hadaitana. Setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala wennie, Pak, mennendungengngi sampai kul yatawaffakum malakul maut, sampai malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi makkoni ro kapang wala siparangan. Mapai? Setengah enam itu asera. Mapai? Padok. Ditambah atau, oh, mate mi. Iya ko Pak Dokter makkada tambai, tambai. Iya. Ya pokok Haji Raja makkada tambai, mappikkiri mopa. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Pak Ibu, engka dua kasi natajang alena almarhumah Ibu Sri. Iya. Siapa, Ibu? Ibu? Pak Besti? Siaga natajang? Dua aga? Engka dua natajang alena Ibu Sri di alam barzah malam ini. Iya. Yang pertama yang beliau tunggu adalah doa. Masya Allah, rio paga, rio paga almarhumah Ibu Sri di alam kuburnya malam ini. Iya. Malaikat, mapa je nakua je kasi taranna je kuburuku? Kenapa begitu terang saya punya kuburan, ya, wahai malaikat? Mapa je nakua je kasi loanna? Kenapa begitu luas, wahai malaikat? Apa kata malaikat? He, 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 Sri. Keluargata, lakkaitta. Okko jalang Ambo Dondi, napasipulungangngi tau. Naillau doangangngi, nabacakangngi surah Al-Fatihah, narampeangngi ayatna Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kubur. Makkeda Ibu Sri almarhumah, "Weh, terima kasih banyak sayang, sarange." Ya kan tanda cinta itu sarange, besti. Iya. Makkeda Ibu Sri di alam kuburnya, "Terima kasih, keluargaku, lakkaiku, terima kasih banyak. Weh, jamaahna Masjid Baiturrahman, terima kasih banyak, engkau telah mendoakanku, engkau telah membacakan surah Al-Fatihah untukku." Tarampe-rampeang ayatna Puang Allah Ta'ala untukku, Masya Allah. Iya. Rio paga, rio paga idi, ya ko mateki, Pak, Ibu, engka to malaki sara. Iya. Makanya Ibu, oh besti, pakanjakiwi hubungatta lokko ri lakkaitta, besti. Mudah-mudahan ko idi lo yolo nalamokki sara pada-pada mokki Ibu Sri almarhumah. Iya, nalamokki sara. Napasipulungangngi tau. Ingat Bunda, tapi surganya istri itu ada sama suami. Iya. Kalau suami kita rida, iya, tapi Bunda, ya ko mateki lalu kemudian suami kita berdoa, "Ya Allah, 20 tahun lebih kami bersama, ya Allah, Engkau titipkan istri yang sangat luar biasa dalam hidupku, ya." Liwa tu kasi kupojinna Puang, tapi liwa pi tapojinna Puang. Leleni tu kasi lori pammasena. Ampunkan dosanya ya Rabb, masukkan ke dalam surgamu ya Allah. Maka insya Allah istri itu akan diridai oleh Allah. Iya. Tapi iya ko mateki, besti. Illau doang ilakkaita, "Oh Puang, nala deceng mualani pabbiccekangnge, Puang. Pannannakangnge, Puang." Makanya tabe, Bunda. Iya, hati-hati ki. Surgata, Bunda, engka ko lakkaitta monro. Iya. Kalau suami kita ridho, makanja pappeneddinna lakkaita, alhamdulillah. Tapi iya ko tuli munannakiwi, koro-koroakki. Ega. Akkeda lakkaita nala deceng Puang masigai muala. Alhamdulillah. Tahe, tahe, Bunda. Oh, besti. Apa ringarang, Bunda? Dek? Iya. Perempuan itu mudah masuk surga. De napada idi oranewe. Yapo tu idi makkunraie cukup melaksanakan sholat ki, Bunda, namu de tu massempajang sunnah, massempajang parellu mi bawang. Yang kedua, mappuasa ni ko uleng Ramalang, namu de tu mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada mawata ga? Aja le, mawata ga je? Iya tona tu makkunraie tabe, Bunda, banyak masuk ke dalam neraka nasaba madosa lokko ri Maloppo lagi saddatta, Bunda Besti, okko lakkaitta dosa lo. Oh Besti. Mapa de namate okko itu? Janda mana je kapang? Oh. De nawedding maloppo saddanna makkunrai okko saddanna lakkainna. Mapparingarang, Bunda, mapparingarang. Iya. De nawedding tagarra-garra lakkaitta, Bunda Besti, de nawedding. Iya. Madosa loppoki. Mapprotes ni. Magi nasa kurane maloppo saddanna, Besti. Perempuan itu, wanita, istri itu dituntut untuk memuliakan, menghormati, memuliakan suaminya. Kalau suami dituntut untuk bertanggung jawab kepada istrinya. Iya. Jadi, perempuan istri itu dituntut setia, dituntut untuk menghormati, dituntut untuk memuliakan. Laki-laki hanya dituntut oleh Allah untuk bertanggung jawab. Iya. Aja situ mapprotes. Mage kurane maloppo saddanna. Jadi ko maloppo, maloppo, maloppo sadata. Iya manenna iye. Ipudangngi nabali-bali mi. Iya manenna iya. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Ah, wedding mo maloppo ko bantai. Goraiwi. Idi mani sella batallangi ki. Appalanna makkunraie tania ko sempajanna monro, tabe tangkalinga bunda. Pero. Mabede temate. Ya. Appalang lopona makkunraie tania ko sempajanna monro, tania okko puasana monro, tania okko sakkana monro, tania okko hajina monro, tania okko umrana monro. Appalang lopona makkunraie engkai engka ko lakkaitta monro, bunda. Mapanangka Ustaz? Iya. Satu, tangkalinga bunda. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna. Makasih. Ya galak dak mana je protes na jalan ambo dondi iye. Ayo jolo cuma protes sih. Iya, lupai ceramae. Tuli mupekkaki, mupekkaki. Hai. Tuh, masa dia. Satu. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna ko yase'na mejangnge, engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole onro jamanna, nanre itu nanre tapassajangi bunda besti, apa kata Rasulullah? Istri berhak mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umroh. Apai? Hei, biasa moki ga? Aja, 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 aja nani dikutanai, Bapak. Biasa moki, Bang? Biasa moki? Biasa to, Dek. Biasa moki? Ai, pada itu ko tomi tau manokko binene. Baik, biasa moki? Biasa to, Dek. Ya. Tahu, tahu, benar. Satu orang yang mengatakan biasa, biasa to, Dek, Ustaz, itu yang mewakili semua ya laki-laki di Pekkabata. Makanya tahu, Bunda Besti, siapkan ki selalu, pahalanya luar biasa. Iya. Ustaz, iya ko de' gaga lakkai, Ustaz. Wedding ga lakkainna bali bolai passadiang anre. Masya Allah. Itu mi engkai lakkainna. Yang kedua, madalan ni wanni, melo kareo masiga. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wai rinung, wai besti. Wai ri. Iya ko de' gaga tengko. Iya ko de' gaga kopi su. Nah. Apa? Susu aga, susu aga. Heh, susu cap bendera. Ko de' gaga teng kopi, ko de' gaga kopi su. Iya ko de' gaga susu Milo, minumanna Upin Ipin. Malaysia punya. Iya ko de' gaga Milo cukup wai pute. Tapassadiangi ko yase'na mejangnge. Engka lakkaitta pole majjama, nainung itu tapassadiangi. Apa kata baginda Rasulullah? Istri berhak mendapatkan pahala seperti melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, napa de' nengka mupassadiangi? Cukup wai putih. Nah, iya tona je makkunrai makkokoe, Masya Allah. Tapi tania okko jalan ambo dondi. Okko mi tu yolo. Lalanna tama pasae. Engkani kasi lakkainna rewa. Oma, mboki. Ih, nagorai pampa mi lakkainna. India e di bolana yanu, ih, waddemmu. Ih, makkeda kasi lakkainna, lompe. Loppei. Ih, nagorai mi lakkainna, "Weh, Pak, iya tu nanrewe ele mopi tu namanasu engka tu ilalang rice cooker. Iya tu kajue sibawa pakanreng ilaleng itu di lamari, engka tu lamari biasa upenrekang 20 tahun yang lalu bonyo itu ilaleng ko tu." Iya ko pura ko manre bisai pennemu, ah. Oh. Iya ko engka makkunrai ko jalang maddondi makkoi pae tai melo tulung apa, Opa? Opa. Iya ko engka makkunrai ko jalang maddondi makkoi pae melo tulung, ah. Aja tasalai, Pak, aja tasalai. Tatambaiwi. Masya Allah. Masya Allah. Luar biasa pahalanya, Bunda. Ih, tassidu-sidu ni lakkainna, mande ni lakkainna. Eh, lo kami ngako tu, engka wai galong. Ih, engka memang tu je makkunrai, cai, tallewa-lewa matu je. Apalagi ko tanggala toai. Iya. Iya, ko baru-baru mai mattarima gaji, boho. Linta-linta mo tu. Tapi iya, iko tanggala toe, suro-suro ni gare. Oh, ma, aga je? Alang aja. Ais. Ai de, mabattu tu ni, sibattuangi gajinna. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe he. Yang pertama yang dia tunggu alena almarhumah Ibu Sri adalah doa. Yang utama yang dia tunggu adalah doanya suaminya, doanya anaknya, doanya kemanakannya almarhumah. Iya. Setiap anaknya berdoa, setiap kemanakannya berdoa, "Rabbighfirli, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap kemanakannya berdoa, anaknya berdoa, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya Ibu Sri. Weh, terima kasih banyak, Nure. Iya. Jadi tabe Bunda mappasa-pasa toka, iya. Iya ko de gaga anakta, mabessaki oko anureta. Idi tona sekke, idi tona, ke bale. Iga milo-milo doangaki ko mateki. Weh, Bu. Iya ko de tabe he, belum dikaruniai oleh Allah keturunan, lalu kemudian kita meninggal dunia. Iya ko engka duita, angngimpaki anureta tobi. Oh, na, na, na. Maiko, maiko, maiko. Engkai duit apa cappunya. Loko massikola pesantren, assikola agama ko na, paccappu itu duit. Aja lalo mulisu ko de nacappu, micai katu. Insya Allah setiap anak, sepupu, kemanakan yang kita biayai, Bunda. Iya, setiap beliau berdoa, maka di setiap itu pula masolo appalanna lokko ridi. Burukni buku-bukue, tapi mangaji mopi nureta okko lino, berbuat baik anureta okko lino, diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko ridi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Magi? Sebab mereka mengetahui kebaikan itu karena passabaranna idi napolei. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ini yang pertama. Yang kedua, ya natajangi alena Ibu Sri adalah sedekah. Iya. Alhamdulillah, iya wenni Pak Ibu. Napasipulungi keluargana almarhumah Ibu Sri. Napasipulungi tauwe. Tujuannya untuk mendoakan beliau. Tomaringkalinga tona naseha-naseha agama. Dan insya Allah, iya ko to pura matu mattasia, pura ibaca padoangangnge, massu i beppai. Massu i dos. Tapi aja tapandang enteng itu dosa, Bunda, Pak, aja tapandang enteng. Iya ko pura tanre matu itu panadae. Panada kah? Ya. Atau jalangkote? Atau risoles? Apa mi je itu beppana ko to mattasia? Iya ko de gaga jalangkote pana. Iya ko de gaga panada cantik ma. Iya ko de gaga cantik manis reso. Iyolona Ustaz Jessica. Katiri salang agar-agar. Bolu iyaro kira-kira ero. Di mana sih, Nisa? Tabe Pak Ibu, iya matu, iya ko tanre itu passidekkana, ya, keluarga besarna almarhumah Ibu Sri, iya ko tanre, insya Allah motoki massempajang tanga benni. Oh, Ibu? Oh, Besti? Biasa mana moki moto tanga benni? Motoki maga? Tabe pai. Ko pura tanre, engka mopi energina panadae, engka mopi energina jalangkote, motoki massempajang tanga benni. Masya Allah. Diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokkererin almarhum. Masya Allah. Motoki massempajang subuh, engka mopi energina jalangkote. Weh, diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokkererin almarhum. Alhamdulillah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya biasa kayak mamparengarang. Iya ko meloki mangacara, engka acara taksiata, iya ko pura takira-kira 200 tau melo pole, akkibuakki 400 dos. Untuk apa itu yang 200, Ustaz? Mubazir tidak? Tapabokongi rewa tau. Iya. Nanre anakna, nanre lakkainna, nanre bali bolana. Di setiap dia mereka berbuat baik, setiap itu pula masolo ya appalanna lokkererin almarhumah. Diniatkan atau tidak. Makanya matu aja kita ponro beppata ilaleng ah. Passu, passu. Mawari bawa mi metu. Ih, dia kata manre. Passu maneng, passui, passui, passui. Alengi ustaz e. Masya Allah. Ih, tapabokongi rewa. Ih. Nanre anakna, nanre keluargana, ko bolana. Setiap dia berbuat baik, maka di setiap itu pula masole appalanna lokkererin almarhum. Iya. Makanya tabe bunda, iya monri ko loki matasia, bawaki kompe-kompe. Makasih. Perkara sedekah tabe Pak Ibu, ya. Aduh. Oke, mi. Ya. Woi, mate mi. Isuro siki lanjut. Oh, Besti. Tabe perkara sedekah, apa kata Allah? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaahna Masjid Baitur Rahman, Pekkabata, sebelum engkau meninggal dunia, angimpako, assidekkako," naseng Puang Allah Ta'ala. Karena kapan engkau tidak bersedekah, makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi massessekale, apalagi tau massidekkai lagi, Bunda Besti. Ibu. Ibu. Tau massidekkai lagi massessekale, naseng Puang Allah Ta'ala, apalagi tau. Engkau akan meminta kepadaku, kata Allah. Dia berikan dalam Al-Quran. Iya. Apa kata Allah? "Fayaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, engkau akan minta ke aku," kata Allah. "Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Patuoka cinampamu, Puang. Eh, Puang, patuoka cinampamu." Makkeda malaika'e, "Melokko maga?" "Fa asaddaq, meloka massidekka, oh, Puang. Ega pagaje pale appalanna dui bonyoe, Puang, eh." Massessekale naki matu, Bunda. Magero to matewe naillauwi tuo cinampa ko Puang Allah Ta'ala, tania sempajang naillau rewa. Tania haji, tania umrah. Sebab pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kuburnya adalah appalanna sidekka. Oba. Oba. Mati oba. Oba. Oh iya, banyak mau signal. Karena pahala yang pertama yang diperlihatkan Allah nanti dalam kubur, ya konnona ki yawana calirona kiburue, panapitanni Puang Allah Ta'ala. Weh, Bu. Ega paja pale appalanna dui pattimurae kasi Puangnge. Palisu ka cinampa mua Puang, nappa ka melo massidekka 100.000, makkeda malaikae. De'na namate nako naseng malaikae. Nappa ko tu masessa kale. Makanya tabe, oh besti. Ya ko loki masigi Bunda, bawa-bawa moki dui. Ta 2 cebbu. Ya penre siro 2 cebbu, 5 cebbu. 5 cebbu. Penre di. Penre. Ya, 10 cebbu. Itulah yang akan membuat kita menyesal. Jangankan yang 2.000, yang 100.000 saja itu yang membuat kita menyesal, Pak. Tabe, kira-kira, Pak, ya ko engka duita 100.000. Engka to duita 50.000. Engka to duita 20.000. Takkacillai dui 2.000 lalo celengangnge ko elota kira-kira di kegai tapattama. Padahal uang berapa kita masih padahal? Di kegai tapattama. Oh ya, jujur dia, jujur. Iri di kegai. Jujur nih aja sama pikiri. Jadi, di kegai tapattama. Atinro maneng aja kapang tuh ya. Dui kegai tapattama. Iya. Apa 5.000? Idi, dui kegai tapattama. Dui kegai tapattama. Idi, dui kegai tapattama. Ah, iya ro, jawaban jujur ya ro. Idi, Pak. Ayo. Idi. Makkareki ako engka duita 100.000, engka to duita 50.000, engka to duita 20.000. Lalo celengangnge ko elota, engka to duita takkacilla 2.000, dui kegai tapattama, makkeda 5.000. Engka gaji pale ipau 5.000. Takkacillai dui 2.000 besti, ko kantotta lalo celengangnge ko elota. Pilihannya 100.000, 50, 20, 2.000. Kira-kira kegai tapattama. Jujur ki je. 2.000, Ustaz. Yang 2.000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 melo pattama, mapatta pakitai lisu. Iya. Iya ko 50.000, boh. Mappikirki, oh, lo kualliangi minnya iyaro 2 kilo, 47.000. Magai, kussesi. Ini biasa kana suro bene ko lo melli minnya. Kebetulan engka pabalu sampai bola. Tabe, Pak, bukan pekerjaan hina itu membantu pekerjaan rumah tangga lo. Malloga, malloga ka, besti, malloga ka. Daripada iro anggotaku lo Jakarta, Mangkasa sibawa Ogi. Iya tu Mangkasa ko makkadai kega manengi, makkadai ke maeng ngaseng. Wih, malloga i, Padok. Ini teman-teman pada ke maeng ngaseng sih. Makkada toni rogi, mungkin pada lo maggolo kali. Biasa ya mau kepeng. Jadi, membantu pekerjaan rumah tangga istri itu bukan pekerjaan hina, Pak, bukan pekerjaan hina. Iya, bahkan itu sunnah Rasulullah. Iya. Iyanatu tuli loki mammaulu. Yang kalinga salompena Nabitta. Iyaro salompena Nabitta, tau semutu disanga salompe. Iya, akhlak Rasulullah. Akhlak Rasulullah itu selalu membantu pekerjaan rumah tangga istrinya. Iya. Makanya tabe Bunda Besti. Iya. Iya ko sipulungi pennewe oko dapurengnge, pudangi jolo bapae. Karena sayang, meloki gappaleng atau de, engka ro penne. Oh, bissai. Ya memang sa. Sumber pahala, Puang. Iya. Sumber pahalanya seorang suami dalam rumah tangga ketika dia membantu pekerjaan rumah tangga istri. Iya. Yang perlu kita ketahui, wahai para suami, Opa, Opa, mencuci itu bukan pekerjaan istri, pekerjaan suami. Mappel, pekerjaan suami. Mannasu, pekerjaan suami. Massessai, Pak, pekerjaan suami, Pak. Tabe, tabe. Masserring, mappel, massessa, mannasu, jama-jamanna uranewe. Tania jama-jamanna makkunraie. Iya. Dua mi jama-jamanna makkunraie, taat kepada Allah, taat kepada suami. Yang dimaksud dengan taat kepada suami, ko nasuroki mannasu, mannasuki. Nasuroki mappel, mappelki. Mariola dan ibu. Aswa, cocok ustaz iya. Sisenna ipakali gaga naseng, ai de gaga cocokna. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan? Iya. Jadi, tabe Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Perkara sedekah, tabe, assidekkaki. Sebelum kita menyesal nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tona iya yasengnge passidekka Pak Ibu, tabe. Satu-satunya pakkasiwiang yang bisa menunda kematian sedekah. Ibu, Pak Besti, aja tapau-pau iya. Rahasia iya. Satu-satunya ibadah yang insya Allah mampu menunda kematian. Oh, cedde mana jawab tuh. Iya, adalah sedekah. Aja najelaskan intinya, massidekkaki. Iya. Apa? Apa? Bersedekahlah. Iya tu sedekah tania makkada doi, Pak. Iya. Memanggil sayang istri itu, Pak, adalah sedekah. Apa? Apa? Sayang sama istri itu sedekahnya suami terhadap istri, Pak. Iya. Panggil dia dengan panggilan-panggilan mesra, Pak, itu adalah sedekah. Tania makkada doi, Pak. Apalagi ko tasayangi nalettoi doi. Oh. Tasayangi, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tasayangi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkuaniro kapang ale seperengerang Bapak Ibu aja nak makkutana pada makkada tambai piga to de. Yang jelas melo nappa aja. Iya. Intinya tabe he, mari kita simpulkan takziah kita pada malam ini. Nalessiki naseha alena anakta e almarhumah Ibu Sri. Makkada, "Hei, jamaahna Masjid Lampa, tania tu tomatoae mate mbo indo tania. Tania tu tomalasae mate mbo indo tania." Iya. Makanya sebelum nadapi ni dapina, batas pura napattantua ko Puang Allah Ta'ala, inilah yang tersirat dari nasihat almarhumah Ibu Sri. Weh, sebelum engka malakal maut melo male nyawamu tu menang, passadia memenni bokongmu. Iya. Bokong yang paling utama adalah wa aqamus shalah, mendirikan salat. Iya. Kemudian yang kedua, tabehe, ya ko engka nalingi dalle Puang Allah Ta'ala, berinfaklah, bersedekahlah. Iya. Kenapa? Karena orang yang bersedekah saja menyesal di hadapan Allah, apalagi tau sekke. Iya. Kemudian yang terakhir, mudah-mudahan pada ki mantang kemenakna Sinjai, Pak. Iyobbi i maccarama makkatobba okko massikahe masikan di Pettarani Makassar. Iya. Masya Allah, pura makkatobba, diamanahkan menjadi imam. Pada saat di rakaat kedua di sujud terakhirnya, de na menre imangnge. Maroca jumakangnge. Nakana nyama yang apa nyapu imang na tena nanai, mate mi kutai. Ternyata mate memang. Tapi masa Mangkasa kaji. Iya. Roca jumakangnge, makkada jamaah, angapa nyawa tena nai pu imang. Baraka mate mi. Sisenna loi pakedo, betul, icabu ni nyawana ko malakal maut dalam keadaan bersujud. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, engke malakal maut cabu nyawata dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Esso Juma'si. Weh, keistimewaannya luar biasa. Meninggal di hari Jumat. Weh, satu minggu kemudian esso Juma'si. Kallolo si mate sujud, Pak, di tempat yang sama. Masya Allah. Tapi gara-gara male de celengang, imassai. Esso Juma' ro, Pak, esso Juma'. Iya. Mate sujud matoi ro, tapi matinya mati dalam keadaan su'ul, jelek penghabisannya. Magi, imassai male de celengang. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Saya kira inilah yang saya sampaikan, insya Allah mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illau doangang alena silessuretta keluargata almarhumah Ibu Sri Farida. Mudah-mudahan insya Allah ri laongenna engka dampengi sininna dosa-dosana Puang Allah Ta'ala. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Ibu Sri Farida bin Haji Mahadi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha, ya Allah. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Sri Farida, ya Allah. Tadampengi kasi dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Tadampengi kasi dosana biccu'e makkutoparo marajae, Puang. Puang, maega tungkasi deceng pura napigau almarhumah ri wettunna tuo, Puang. Puang, tatarima madeceng kasi, Puang, sininna pakkasiwianna almarhumah. Tatarima madeceng kasi, Puang, tapancaji paraga-raga, tapaloangi kasi kiburu'na, ya Allah. Tapabelai pole ko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji kasi kiburu'na taman-taman surgamu, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, engka tungkasi lakkainna nasalai almarhumah, ya Allah. Liwa tu kasi napojinna bainena, Puang. Liwa tu kasi napojinna, tapi liwa pi tapojinna, Puang. Lelani tu lao ri pammaseta alena almarhumah Ibu Sri, ya Allah. Talengngi asabbarakeng lakkainna, Puang. Talengngi ketabangeng lakkainna, Puang. Moloi sininna paccoba to ri lino, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. إياك نعبد. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.